Ukrainada ormanlar yana. Jıtomir vilâyetinde ateş Poleskiy tabiat qoruğanınıñ 60 gektarını qaplap aldı. Bunıñ aqqında Fevqulâde vaziyetler boyunca devlet hızmetinde bildireler. Ateşniñ söndürilmesine tahminen 200 insan ve 22 maşna celp etildi, şu cümleden, An 32 yanğın uçağı. Ukraina boyunca avanıñ uzun vaqıt devamında sıcaq olması sebebinden yanğın telükesiniñ yüksek seviyesi ilân etildi. Dnepropetrovsk vilâyetinde qurtarıcılar Petropavlovsk orman müdirligi territoriyasında 90 gektar meydanlığını qaplağan ateşni söndürdi. Bunıñ ile Samarskiy hutorı yanında yanğan meydanı 30 gektarnı teşkil etti. Herson vilâyetinde aman-aman 70 gektarğa yayılğan yanğın söndürildi. Ateş ile aviatsiya da küreşti. Nikolayev vilâyetinde orman qararnen bir kün devamında yana edi. Territoriyanıñ tahminen 80 gektarı yandı. 19 серпня до оперативного Avgustnıñ 19-ında Fevqulâde vaziyetler boyunca devlet hızmeti Novopetrovsk orman hocalığındaki yanğın aqqında haberni aldı. Yanğın tez yayıldı. Buña ava şaraitleri sebepçi oldı, sıcaqlar ve küçlü yel. Qurtarıcılarnıñ vaqtında etken areketleri sayesinde saat on altını elli daqiqa keçkende yanğın söndürildi.